dans le petit village paisible de Tambay, entouré de routes poussiéreuses et d'arbres murmurants, vivait un jeune couple, Kenya et Jabo. Ils avaient été profondément amoureux, se tenant la main sous les étoiles et rêvant d'un avenir meilleur. Mais aujourd'hui, ces rêves étaient ensevelis sous le poids de la pauvreté. Leur foyer n'était rien de plus qu'une minuscule case emplisée au toit fuyant et aux murs fissurés. Chaque matin, Jabo se levait avant l'aube, essuyait la sueur de son front et gagnait juste assez pour acheter un peu de nourriture, et peut-être une barre de savon à la fin de la semaine. Mais il ne se plaignait jamais. Il croyait que l'amour et la patience les aideraient à surmonter les épreuves. Kenya, en revanche, n'était pas en paix. Son cœur était empli de colère. Ses yeux cherchaient toujours quelque chose de plus, quelque chose de mieux. Elle était lasse de raccommoder son pagne déchiré, lasse de cuisiner avec un pot vide, et lasse de vivre une vie qui ressemblait à une punition. Elle avait imaginé une vie de robe de soie, de magnifiques bijoux, et une maison remplie de rire et de luxe. Mais au lieu de cela, elle était coincée dans une vie où la faim frappait à leur porte plus souvent que le bonheur. Un soir, alors que le soleil plongeait derrière les collines, jetant de longues ombres sur leur petite hutte, Kenya explosa de frustration. Elle regarda leur maison, les yeux brûlants de colère. « Regarde cette maison », lança-t-elle en jetant son pagne à terre. « Regarde ce pagne déchiré, ce pot vide. C'est ça que tu appelles une vie? Tu avais dit que les choses s'amélioreraient. Quand, Jabo, quand ?» Jabo se tenait silencieux, le cœur lourd, les mains encore sales du labeur de la journée. Il regardait sa femme, souhaitant pouvoir lui offrir le monde. Mais tout ce qu'il avait, c'étaient des mains calleuses et des rêves brisés. Il essaya de la réconforter, lui disant que les choses changeraient, qu'il travaillait dur et que leur jour viendrait. Mais ces mots tombèrent dans l'oreille d'une sourde. Kenya ne voulait plus de promesses. Elle voulait des résultats. Et peu à peu, son amour commença à se transformer en ressentiment. Plus Jabo essayait de la faire sourire, plus elle devenait distante. Elle s'asseyait des heures devant leur maison, observant les autres villageois, surtout ceux qui avaient de l'argent, et comparait silencieusement leur vie à la sienne. Chaque boucle d'oreille en or qu'elle voyait au lobe d'une autre femme était comme un coup de poignard dans sa poitrine. Chaque homme à bicyclette ou en charrette lui faisait encore plus mépriser son mari. Elle ne voyait plus la gentillesse de Jabo. Elle ne voyait plus ses sacrifices. Tout ce qu'elle voyait, c'était son échec à lui donner la vie qu'elle pensait mériter. Leur foyer autrefois chaleureux était devenu froid. Bien qu'ils vivent sous le même toit, Kenya et Jabo étaient désormais deux étrangers partageant le silence, et non plus les rêves. Et au plus profond du cœur de Kenya, une pensée dangereuse commença à germer. Une pensée si sombre, si impensable que même elle ne pouvait pas encore la comprendre pleinement. Mais une chose était certaine. Elle n'était plus disposée à souffrir en silence. Et bientôt, les choix qu'elle ferait ne changeraient pas seulement sa vie à jamais, mais ébranleraient le village tout entier de Tambay jusqu'à ses fondations. L'arrivée de la richesse. Un matin, le paisible village de Tambay fut rempli de chuchotements et d'excitation. Quelque chose d'inhabituel s'était produit. Quelque chose qui devint rapidement le sujet de toutes les conversations. Une femme riche nommée Zelina était revenue de la grande ville. Les gens disaient qu'elle était la fille d'un puissant marchand. Une femme qui avait vu le monde et goûté aux richesses. Elle arriva avec des bijoux étincelants, des vêtements élégants et un convoi de charrettes transportant des marchandises luxueuses. Son arrivée fit tourner les têtes, et sa beauté fit battre les cœurs. Mais ce n'était pas seulement sa beauté, c'était son pouvoir, sa confiance, sa prestance. Elle marchait comme une reine, et les gens s'inclinaient sans même s'en rendre compte. Zelina n'était pas venue seulement pour une visite. Elle avait des projets, de grands projets. Elle voulait ouvrir une plantation de cacao ici même, dans le village. Elle acheta des terres, engagea des ouvriers et commença à bâtir son empire. Les villageois étaient stupéfaits. Pour beaucoup, c'était une occasion de gagner de l'argent. Mais pour d'autres, c'était une chance d'être témoin d'une richesse dont ils n'avaient fait que rêver. Jabo, comme beaucoup d'autres villageois, entendit parler des offres d'emploi à la ferme de Zelina. Il postula sans grand espoir. Mais quelque chose de surprenant se produisit. Il fut sélectionné. Il ne savait pas que sa nature humble et son ardeur au travail avaient attiré l'attention de Zelina dès le début. Elle vit en lui quelque chose que les autres manquaient. Il y avait quelque chose dans sa force tranquille, sa manière de parler avec respect, sa façon de se tenir avec dignité, même dans ses vieux vêtements. Au fil des jours, Zelina commença à observer Jabo de plus près.
Elle remarqua qu'il travaillait plus dur que les autres, qu'il ne se plaignait jamais, qu'il traitait tout le monde avec gentillesse, même fatigué ou affamé. Il ne lui courait pas après comme les autres hommes. Il n'essayait pas de l'impressionner par la flatterie. Il était simplement lui-même. Et cette différence attira son attention comme un aimant. Un après-midi, alors que Zélina regardait Jabot transporter des sacs de cacao sous le soleil brûlant, elle se murmura à elle-même, « Il est peut-être pauvre, mais il est différent. Il y a quelque chose de rare en lui. » Cette petite pensée ne s'estompa pas. Elle grandit. Lentement, la curiosité se transforma en intérêt. Zélina commença à parler plus souvent à Jabot, lui offrant de l'eau fraîche après le travail, l'interrogeant sur sa vie. Et bien que Jabot restât respectueux et distant, le regard de Zélina s'attardait un peu plus longtemps à chaque fois. Pendant ce temps, à la maison, Kenya remarquait tout. Elle voyait comment les yeux de Zélina suivaient son mari. Elle voyait comment Zélina lui souriait, comment elle le demandait plus que les autres. Au début, cela la mit mal à l'aise, mais pas pour les raisons que la plupart imagineraient. Elle ne ressentit pas de jalousie. Non. Ce qu'elle ressentit, ce fut une opportunité. Une pensée dangereuse s'insinua dans son esprit. Une pensée qui fit battre son cœur plus vite. Et si cette femme riche voulait Jabot non seulement comme ouvrier, mais comme quelque chose de plus? Et si l'intérêt de Zélina pouvait être transformé en profit? Kenya ne voyait plus l'amour ou la loyauté. Elle voyait de l'or. Elle vit une chance de transformer sa misère en argent. Et à cet instant, un plan sombre commença à prendre forme dans son cœur. Un plan si audacieux, si choquant qu'il allait ébranler les fondements de leur mariage. Et finalement, le village tout entier. Le pacte de la trahison. Lentement, le cœur de Kenya devint plus froid, son esprit plus affûté par la cupidité. Jour après jour, elle commença à manipuler Jabot sans même qu'il s'en rende compte. Elle se mit à suggérer de petits changements, l'incitant à mieux s'habiller, à porter la chemise qui faisait paraître ses épaules plus larges, à se coiffer soigneusement avant d'aller travailler. Elle utilisa même les quelques pièces que Jabot rapportait pour acheter secrètement du savon et de l'huile afin qu'il sente bon lorsqu'il se tenait près de Zélina. Chaque compliment qu'elle lui faisait avait désormais un but caché. « Tu devrais marcher avec plus de confiance, » disait-elle, feignant de l'encourager. Les hommes forts se font davantage remarquer. Jabot, innocent et loyal, pensait que sa femme le soutenait simplement. Il souriait de ses efforts, reconnaissant qu'elle s'intéresse enfin de nouveau à son travail. Il ne savait pas que derrière ces douces paroles se cachait un mobile dangereux. La nuit, Kenya restait assise en silence, fixant la lune, imaginant la vie qu'elle pourrait avoir avec l'argent de Zélina. Elle rêvait de colliers en or, de vêtements fins, d'une maison avec des fenêtres en verre et de serviteurs à ses pieds. Et tout cela, elle le croyait à portée de main. Si seulement Zélina désirait vraiment Jabot. Dans son esprit, elle n'avait pas peur de le céder. Pour elle, il était devenu un moyen d'arriver à ses fins. Un après-midi, Kenya rendit visite à son ami Luma et lui murmura ses pensées avec un sourire malicieux. Si Zélina le veut, elle peut l'avoir, mais pas gratuitement. Je veux son argent, et elle peut prendre mon mari. Luma sursauta, les yeux écarquillés par le choc. Kenya, tu vendrais ton propre mari? Kenya ne broncha pas. Sa voix était froide, son regard perçant. Oui, pour le bon prix. Luma secoua la tête, horrifié. Mais il t'aime, il te fait confiance. Comment peux-tu même penser ainsi? Mais Kenya était déjà perdue dans son rêve. Son esprit était rempli de pièces d'argent, de robes de soie et du son des portes s'ouvrant sur des manoirs. Elle ne voyait plus l'amour de Jabot. Elle ne voyait que le poids de la pauvreté qu'il représentait. Elle croyait que c'était sa seule chance d'échapper à la souffrance, de s'élever enfin au-dessus de la boue qui l'avait piégée pendant des années. Elle continua donc son plan, poussant soigneusement Jabot sous les yeux de Zélina comme une marionnette. Elle lui fit croire que c'était son travail acharné qui était remarqué, alors qu'en vérité, c'était elle qui tirait toutes les ficelles dans son dos. Son cœur ne battait plus pour l'amour, il battait pour la cupidité. Mais ce que Kenya ignorait, c'est que lorsqu'on nourrit la cupidité, elle grandit comme un poison, elle ne s'arrête jamais. Et bientôt, elle commence à tout consumeur, même le peu de bonheur qui vivait autrefois dans la hutte d'un homme pauvre. L'échange. Un soir tranquille, alors que le ciel prenait une teinte orangée profonde et que le village commençait à s'apaiser, Kenya fit son geste le plus audacieux. Elle enroula un foulard autour de sa tête,
jeta un coup d'œil pour s'assurer que personne ne la voyait, et se dirigea silencieusement vers la grande maison de Zelina. Son cœur battait la chamade, mais son esprit était ferme. Elle était sur le point de changer sa vie pour toujours, peu importe le coût. Zelina fut surprise de voir Kenya à son portail. Elle l'accueillit avec curiosité, ne sachant pas ce que cette visite inattendue pouvait signifier. Les deux femmes s'assirent, l'une rayonnante de richesse et de fierté, l'autre brûlant de cupidité et d'ambition. Kenya ne perdit pas de temps en salutations polies. Ses yeux étaient vifs, sa voix assurée. « Vous voulez mon mari, n'est-ce pas ?» dit Kenya audacieusement, fixant Zelina droit dans les yeux. « Vous l'observez, vous l'admirez. Eh bien, je vous le donne, mais je veux 300 pièces d'or. Pas moins. » Les yeux de Zelina s'écarquillèrent d'incrédulité. Un instant, elle crut avoir mal entendu. Cette femme lui offrait-elle vraiment son propre mari pour de l'argent? Mais plus elle regardait le visage sérieux de Kenya, plus elle réalisait que ce n'était pas une plaisanterie. Kenya était on ne peut plus sérieuse. Au début, Zelina hésita. L'idée était choquante, même pour quelqu'un d'aussi puissant qu'elle. Mais au fond d'elle, une partie d'elle était flattée que quelqu'un abandonne un homme juste pour sa richesse, juste pour elle. Et la pensée d'avoir Jabo entièrement, sans culpabilité, sans secret, rendait l'offre tentante. Les jours passèrent. Zelina y réfléchit, se disputa avec elle-même, et finalement, la cupidité l'emporta aussi dans son cœur. Elle fit appeler Kenya et accepta l'accord. Les 300 pièces d'or furent apportées dans une bourse en cuir, lourde et brillante. Plus d'argent que Kenya n'en avait jamais vu de sa vie. Ses mains tremblaient en la tenant, non de culpabilité, mais d'excitation. L'accord était conclu. La trahison était scellée. Le lendemain, Jabo rentra du travail fatigué, s'attendant à un repas chaud et au sourire de sa femme. Mais ce qu'il trouva le glaça jusqu'aux os. La porte était grande ouverte, et à l'intérieur, Kenya pliait ses vêtements dans un sac. Confus, il entra, la voix pleine d'inquiétude. « Kenya, que fais-tu? Est-ce qu'on déménage ?» Mais Kenya ne le regarda même pas. Elle continua de plier. Sa voix était froide, comme de la glace. « Tu ne restes plus ici, dit-elle. Tu appartiens à Zelina maintenant. Elle t'a acheté. Emporte ta loyauté là où elle sera enfin payante. » Jabo resta figé. Les mots n'avaient aucun sens. Son cœur s'emballa tandis qu'il essayait de comprendre ce qu'elle voulait dire. Mais lorsque Kenya ouvrit la bourse et versa les pièces d'or étincelantes sur le sol, cela le frappa comme la foudre. La femme qu'il aimait l'avait vendu comme une chèvre au marché. Son cœur se brisa en silence. Il la regarda, espérant, suppliant un signe que ce n'était qu'une mauvaise plaisanterie. Mais il n'y avait rien dans ses yeux, sauf la cupidité. Pas d'amour, pas de regret. La maison semblait plus froide que jamais. Les murs qui avaient autrefois contenu leur rire résonnaient maintenant de trahison. Et alors que Jabo sortait, avec rien d'autre qu'un sac et une âme brisée, il sut que quelque chose de précieux était mort ce jour-là. Pas seulement l'amour, mais la confiance. Pour toujours. La richesse et le vide. Zelina, fidèle à sa promesse, accueillit Jabo dans une vie qu'il n'avait jamais imaginée. Elle lui fit construire une belle maison avec des parquets en bois poli et des fenêtres en verre étincelantes. Elle l'habilla de vêtements de soie, le nourrit de repas délicieux et le présenta comme son partenaire en affaires et dans la vie. Aux yeux du monde, Jabo était passé d'un pauvre ouvrier agricole au compagnon de la femme la plus riche de Tambay. Mais au fond de lui, Jabo ne ressentait qu'un vide immense. Chaque sourire qu'il forçait en public était un masque. Chaque objet de luxe qu'il touchait semblait froid. La nuit, il fixait le plafond, se souvenant de la minuscule case en pisé où il avait cru que l'amour vivait. Il pensait au rire qu'il avait partagé avec Kenya, aux rêves qu'il s'était murmurés dans le noir, même le ventre vide. Il ne pouvait pas comprendre comment quelque chose de si sacré pouvait être vendu comme un sac de grains. Et même si Zelina était gentille, son affection lui semblait lourde, presque comme une chaîne qu'il ne pourrait jamais enlever. De retour au village, la vie de Kenya avait changé du jour au lendemain. L'or entre ses mains, elle devint une femme différente. Elle se pavanait au marché, vêtue de pagnes coûteux et de bijoux clinquants. Elle jetait des pièces aux enfants et riait bruyamment à chaque coin de rue. Elle paradait avec fierté, n'étant plus la femme qui pleurait sur des pots vides. Elle était désormais celle que les gens regardaient avec envie. La voix de Kenya résonnait dans chaque rassemblement.
J'ai vendu la pauvreté pour acheter de l'or, se vantait-elle avec un sourire narquois. Qui a dit que l'argent n'achète pas la paix? Les gens écoutaient, certains avec admiration, d'autres avec un dégoût silencieux. Mais Kenya s'en moquait. Elle croyait avoir gagné la partie contre la vie. Elle avait échangé un homme pauvre contre la richesse, et dans son esprit, cela la rendait intelligente, puissante. Mais la paix ne vint pas. La nuit, ses bracelets en or ne la réconfortaient pas. Son lit, bien que doux et grand, semblait froid. Ses rires pendant la journée se transformaient en un étrange silence une fois les lanternes éteintes. Lentement, une ombre commença à grandir en elle, un sentiment qu'elle ne pouvait nommer, quelque chose d'inconfortable, quelque chose qui manquait. Elle passait devant son ancienne maison et s'arrêtait, feignant de ne pas s'en soucier. Mais une partie de son cœur se serrait en la voyant vide. Quand elle se souvenait de la manière douce dont Jabot lui tenait la main, de la façon dont il essuyait ses larmes avec ses doigts rudes et travailleurs. Un amour qui avait autrefois de la valeur, maintenant perdu. Tout cela pour des pièces qui ne pourraient jamais murmurer de réconfort. Et tandis que les gens applaudissaient ses richesses, personne n'était là pour la voir en profiter. Kenya avait gagné de l'or, mais perdu quelque chose de bien plus précieux. L'amour, la confiance et la paix de l'esprit. Et peu importe le nombre de bracelets qu'elle portait, son cœur s'alourdissait de jour en jour. La vie de regret ne faisait que commencer. Le karma frappe en silence. Zélina essaya d'abord tout pour rendre Jabot heureux. Elle pensait qu'en lui offrant une vie meilleure, le confort, le luxe et un statut, son cœur finirait par s'ouvrir à elle. Mais les jours se transformèrent en semaines, et Jabot restait froid. Il parlait à peine, évitait son regard et ne souriait jamais du fond du cœur. Il s'asseyait en silence près de la fenêtre, regardant au loin, perdu dans des pensées qui n'appartenaient pas à ce nouveau monde. Zélina tenta d'ignorer cela, de se convaincre que l'amour grandirait avec le temps, mais ce ne fut pas le cas. Un jour, elle tendit doucement la main pour lui prendre la sienne, mais il la retira tranquillement. Ce petit rejet fut plus bruyant que n'importe quel mot. La vérité était claire. Le cœur de Jabot vivait toujours dans une petite case empisée, auprès d'une femme qui ne voulait plus de lui. Lentement, l'affection de Zélina se mua en frustration. Elle commença à passer moins de temps à la maison, évitant le silence gênant qui emplissait chaque pièce. Son enthousiasme pour lui s'estompa, et la distance entregrandit comme une guerre silencieuse. Au même moment, au village, les jours dorés de Kenya commencèrent à perdre de leur éclat. Un homme de la ville à la langue bien pendue vint lui promettre un plan d'investissement rapide qui triplerait son argent. Aveuglé par la cupidité et l'orgueil, Kenya y versa près de la moitié de son or sans réfléchir. En quelques semaines, l'homme disparut, et son argent avec. La panique la frappa comme une tempête. Pour la première fois, elle sentit la peur s'insinuer dans sa vie somptueuse. Avant qu'elle ne puisse se remettre de ce choc, la tragédie frappa de nouveau. Une nuit, alors que Kenya dormait, une odeur étrange emplit sa grande maison. De la fumée s'éleva, et bientôt les flammes consumèrent tout. Ses vêtements coûteux, ses bijoux, ses meubles, et tout ce qu'elle avait acheté avec le prix de Jabot. Le feu se propagea si rapidement que lorsque les voisins arrivèrent, il était trop tard. La maison s'effondra en cendres. Kenya se tenait dehors, pieds nus, regardant son rêve se transformer en fumée et en poussière. Les rumeurs commencèrent à circuler dans le village. Les gens chuchotaient dans les coins, secouaient la tête et la regardaient avec pitié. Peut-être que les dieux sont en colère, disaient certains. On n'échange pas l'amour contre de l'or sans en payer le prix. D'autres murmuraient des histoires de malédiction et de karma. Comment les bénédictions obtenues par la trahison ne durent jamais. Kenya, autrefois fière et vantarde, était maintenant assise par terre avec rien d'autre que ses pagnes brûlées et les mains vides. Les mêmes villageois qui admiraient autrefois ses richesses passaient maintenant sans la saluer. Les enfants qui la poursuivaient pour des pièces la fixaient maintenant avec de grands yeux confus. Et tandis que Jabot vivait toujours dans le confort, son âme restait blessée. Zélina, maintenant distante et lasse, commença à le traiter plus comme un étranger que comme un partenaire. Son amour, autrefois chaleureux, s'était refroidi sous le poids de son silence. Et Kenya, assise dans les ruines de sa gloire passée, réalisa quelque chose bien trop tard, le karma ne crie pas en arrivant. Il entra en silence, reprenant tout ce qui n'a jamais été destiné à être à vous. Et ainsi commença la punition, non pas avec des épées ou le tonnerre, mais avec des pertes silencieuses, des cœurs brisés et des regrets brûlants. La paix retrouvée. Un matin,
Avant que le soleil ne se soit complètement levé, Jabot prépara un petit sac et quitta discrètement le manoir de Zélina sans un mot. Il ne laissa pas de note. Il ne regarda pas en arrière. Ses pas étaient calmes, réguliers et sûrs. Il en avait fini de vivre une vie qui ne lui avait jamais appartenu. Il marcha à travers les champs, passa devant les grands cacaoyers et suivit la route poussiéreuse qui le ramenait au village où tout avait commencé. Quand il atteignit son ancienne maison, il ne restait plus qu'une ruine carbonisée, des murs noircis et de la cendre. La même maison où il avait cru que l'amour pouvait grandir, où il rêvait d'une vie simple avec Kenya. Mais il n'était pas revenu pour elle, ni pour des excuses, ni pour se venger. Il était venu seulement pour dire adieu au passé, à l'amour qui avait été vendu, à la douleur qu'il avait portée en silence. Après être resté là un moment en silence, il se détourna et continua son chemin, laissant derrière lui les morceaux brisés de son ancienne vie. Il voyagea jusqu'à un village lointain où personne ne connaissait son nom. Là, il recommença à travailler, cette fois dans un petit atelier qui fabriquait des pots en argile et des paniers. Le travail était dur, le salaire modeste, mais son cœur se sentit enfin en paix. Chaque pièce qu'il gagnait était empreinte de fierté, chaque repas qu'il mangeait était empreint de dignité. Dans ce même village, il rencontra une femme nommée Amazie. C'était une veuve, douce et à la voix posée, avec 2 jeunes enfants qui s'accrochaient toujours à ses côtés. La vie n'avait pas été tendre avec elle non plus, mais elle portait sa douleur avec une force tranquille. Elle saluait souvent Jabot d'un sourire chaleureux lorsqu'il passait au marché. Lentement, sans forcer les choses, un lien commença à se former. Jabot l'aidait à porter du bois de chauffage, et elle lui envoyait des repas chauds à sa porte. Les enfants s'attachèrent à lui, et il se surprit à rire de nouveau, un rire sincère, pas les sourires vides qu'il avait arborés dans la maison de Zélina. Amazie ne l'interrogea jamais sur son passé, et Jabot n'en parla jamais, mais dans leur silence, ils comprenaient les blessures de l'un et de l'autre. Il n'y avait pas d'or entre eux, pas de cadeaux luxueux, pas de grandes promesses, juste du respect, de la gentillesse et une attention discrète. Jabot trouva enfin ce qu'il avait toujours cherché, non pas la richesse, non pas le statut, mais la paix du cœur. Dans un lieu loin de la trahison et de la cupidité, il réapprenait à aimer, non par des mots, mais par de petits actes de bonté quotidiens. Et avec Amazie et ses enfants, il commença à construire une nouvelle vie, pas grandiose mais honnête, une vie que personne ne pourrait jamais acheter ou vendre. Et en regardant les joies simples autour de lui, l'eau fraîche, les rires des enfants, une femme bienveillante à ses côtés, Jabot se sentit enfin complet à nouveau. Le prix de la cupidité. La vie de Kenya était devenue une farce cruelle, dont elle ne pouvait plus rire. Ses pas autrefois fiers étaient maintenant lents et chancelants, ses vêtements élégants remplacés par des haillons. La femme qui se pavanait autrefois dans le village avec des boucles d'oreilles en or et des vantardises bruyantes était maintenant vue assise au bord de la route, pieds nus, les mains tendues pour quelques restes. Ses yeux étaient creux, son visage fatigué et brûlé par le soleil. Tout ce pourquoi elle avait vendu son âme avait disparu, brûlé, volé, gaspillé. Désespérée et honteuse, elle essaya de retrouver Zélina. Elle pensait que peut-être la femme riche aurait pitié, qu'elle lui tendrait la main, juste une chance de plus. Mais Zélina avait disparu de Tambay, partie dans une autre ville pour développer ses affaires et échapper aux souvenirs de l'homme qui ne l'avait jamais aimée en retour. Il n'y avait plus d'adresse, personne à supplier. Kenya était seule. Son désespoir s'intensifia. Les mains tremblantes, elle demanda aux gens du village s'ils savaient où Jabot était parti. Elle pensait que peut-être, juste peut-être, il pourrait lui pardonner, qu'il la reprendrait. Mais la nouvelle lui parvint bientôt que Jabot avait commencé une nouvelle vie dans un autre village et qu'il n'avait aucune intention de la revoir. Elle alla au marché où il travaillait autrefois, se tenant près du même étal où il partageait repas et rêves. Maintenant, elle mendiait les restes de nourriture aux vendeurs. Certains la regardaient avec pitié, d'autres avec mépris. Les mêmes villageois qui l'avaient enviée pour sa richesse soudaine chuchotaient maintenant dans son dos. Elle a vendu son propre mari pour des pièces, murmurait-il. Et maintenant, regardez, ces pièces se sont changées en poussière. Elle a échangé l'amour contre l'or et s'est retrouvée sans rien. Elle se croyait maligne, mais elle a vendu son bonheur. Les enfants la montraient parfois du doigt en chuchotant, c'est la femme qui a vendu son mari comme une chèvre. Kenya pouvait entendre les murmures, sentir la honte ramper sur sa peau comme des épines. Elle avait voulu une vie meilleure, mais le chemin qu'elle avait choisi ne menait qu'à l'humiliation et à la faim. L'or qui brillait autrefois dans ses mains l'avait maudite. Ses rêves de richesse étaient devenus un cauchemar de solitude. Personne ne lui offrait plus son amitié,
personne ne la respectait. Même les amis qui avaient autrefois acclamé sa richesse évitaient maintenant son ombre. Le karma était venu en silence, mais il était venu avec puissance. Et il n'avait pas pris sa revanche avec des épées, il avait pris tout ce qu'elle avait autrefois valorisé et ne lui avait laissé que le regret. Assise au bord de la route poussiéreuse, le visage dans les mains, Kenya réalisa le poids de ses actes. Elle avait perdu le seul homme qui l'ait jamais vraiment aimé. Elle avait couru après des paillettes, et elle s'était évanouie comme de la fumée. Son cœur, autrefois plein de désir, était maintenant lourd de culpabilité. Dans ce silence, elle comprit enfin, certaines choses dans la vie valent plus que l'or. Mais lorsqu'elle le réalisa, il était déjà trop tard. La leçon de l'ancien. Un soir tranquille, alors que le soleil orangé plongeait derrière les collines de Tambay, les villageois se rassemblèrent autour du feu central pour leurs histoires du soir habituelles. Les enfants étaient assis en tailleur sur le sol, les yeux écarquillés de curiosité. Les anciens étaient assis sur des tabourets en bois, leurs visages ridés calmes et sages. Parmi eux se trouvait l'ancien Bako, connu dans tous les villages pour ses paroles puissantes et ses leçons de vie. Ce soir-là, sa voix portait quelque chose de différent, quelque chose de lourd de sens. Il se leva lentement, s'appuyant sur son bâton, et commença à parler d'un ton calme et régulier. « Laissez-moi vous raconter une histoire, dit-il, celle d'une femme qui a échangé son cœur contre des pièces et d'un homme qui a porté sa douleur en silence. » La foule se tut. Même les vents semblaient s'arrêter. L'ancien Bako raconta l'histoire de Kenya et Jabo, de leur jour de lutte dans une pauvre case empisée, à l'arrivée de la riche Zélina, jusqu'au jour où Kenya conclut un pacte qui ébranla l'esprit du village. Il raconta comment la loyauté de Jabo fut vendue comme un sac d'igname, comment la soif de richesse de Kenya l'aveugla à l'amour qu'elle avait, et comment, à la fin, elle se retrouva avec rien d'autre que la honte et la poussière. Une femme, continua l'ancien Bako, sa voix résonnant dans la nuit, qui a vendu l'amour pour de l'or, s'est retrouvée vendue au chagrin. Et l'homme qu'elle a rejeté s'est relevé, non avec des richesses, mais avec dignité. Les villageois écoutaient, certains hochant la tête en signe d'accord, d'autres essuyant des larmes silencieuses. Même les enfants restaient assis dans un silence stupéfait, sentant le poids de l'histoire. L'ancien Bako leva les yeux vers la foule et parla plus fort, la cupidité ne bâtit aucun foyer. La trahison ne nourrit aucune âme. Ce que nous valorisons aujourd'hui peut devenir notre malédiction demain. Mais la loyauté est une richesse qu'aucune pièce ne peut égaler. Des murmures parcoururent la foule. L'histoire ne resta pas confinée aux frontières de Tambay. Le lendemain, les fermiers en parlaient dans les champs, les femmes la répétaient au bord de la rivière en lavant le linge, les commerçants la transmettaient de boutique en boutique, et bientôt, elle atteignit les villages voisins. Les gens commencèrent à utiliser le nom de Kenya non pas avec respect, mais comme un avertissement. Ne sois pas comme Kenya, disait-il. N'échange pas un amour véritable contre des paillettes qui s'estompent. Dans les rassemblements, son histoire devint une leçon de morale, enseignée aux jeunes, répétée par les anciens. Elle rappelait à tous que les raccourcis vers le succès mènent souvent au regret, et que les mains qui repoussent l'amour peuvent finir par mendier du réconfort un jour. Le nom de Jabo, en revanche, était prononcé avec une admiration discrète. Un homme qui fut vendu comme un bien, mais qui choisit de se reconstruire avec honneur plutôt que par la vengeance. Il était devenu un symbole de résilience, un homme qui n'a pas laissé la trahison le définir. Ce soir-là, au feu du village, quelque chose avait changé. Pas seulement dans la façon dont les gens voyaient Kenya et Jabo, mais dans la façon dont ils se voyaient eux-mêmes, dans leur mariage, leurs rêves et leurs valeurs. L'histoire s'était profondément ancrée dans leur cœur, car parfois, la chute d'une personne devient la leçon de tous. Épilogue. Les années passèrent, et la vie de Jabo prit une nouvelle forme, non pas bâtie sur la richesse, mais sur la paix, le respect et une dignité discrète. Dans son nouveau village, les gens commencèrent à l'admirer pour sa sagesse, son travail acharné et son humilité. Il devint une voix que les gens écoutaient lors des réunions communautaires, un guide pour les jeunes hommes en quête de direction et une main secourable pour les nécessiteux. Bien qu'il ne se soit jamais remarié officiellement, il vécut paisiblement avec Amazie, la douce veuve qu'il avait accueillie avec gentillesse. Ensemble, ils élevèrent ces deux enfants comme une vraie famille. Les enfants aimaient Jabo comme leur propre père, et il leur enseigna les valeurs qu'il avait apprises à la dure, l'honneur, l'amour et la loyauté. La vie était simple mais belle. Loin de là, dans le village de Tambay, le nom de Kenya n'était plus prononcé avec respect. Sa richesse avait disparu plus vite qu'elle n'était venue. Personne ne se souvenait des pièces dont elle se vantait autrefois.
Elle n'avait plus d'amis, plus de maison où retourner, plus de famille pour la réconforter. Son arrogance avait éloigné tout le monde. Les villageois ne chuchotaient plus son histoire avec envie, ils en parlaient maintenant avec pitié. Kenya passa ses derniers jours au coin d'une rue solitaire, ses yeux autrefois fiers maintenant creux, les mains tendues pour un morceau de pain. Les passants reconnaissaient à peine la femme qui avait autrefois étalé sa richesse et ri des pauvres. Elle mourut par une nuit froide, en silence, sans que personne ne s'en aperçoive. Personne ne la pleura, personne n'alluma une bougie en sa mémoire, et personne ne prononça son nom au feu du village. Et ainsi se termina son histoire, non pas sous les applaudissements, non pas dans le réconfort, mais dans le silence. La voix du narrateur revient doucement, portant les derniers mots comme un murmure au cœur du public. Elle pensait que la richesse la rendrait riche, mais en courant après l'or, elle a perdu le diamant qu'elle possédait déjà. Et ce diamant, c'était Jabot. L'homme qu'il aimait quand il n'avait rien. L'homme qui l'a soutenu dans les difficultés. Et l'homme qu'elle a vendu pour des pièces. Le conte laisse un lourd silence derrière lui, une leçon écrite non pas à l'encre, mais dans la douleur et le regret. Ne vendez jamais la loyauté pour le luxe. N'échangez jamais l'amour contre la cupidité. Car le coup est plus lourd que l'or, et le regret dure plus longtemps qu'une vie. Si cette histoire a touché votre cœur, prenez un moment pour réfléchir. Combien de fois courons-nous après des paillettes, oubliant le véritable or que nous possédons déjà? La loyauté de Jabot était inestimable, mais Kenya l'a réalisé trop tard. Ne laissez pas la cupidité vous aveugler à l'amour qui se tient à vos côtés dans les moments les plus difficiles. La vie ne se résume pas à des pièces d'or ou à de grandes maisons, elle se résume aux personnes qui vous tiennent la main lorsque le monde vous tourne le dos. Si vous avez ressenti la douleur, la leçon et la vérité de cette histoire, s'il vous plaît, ne la gardez pas pour vous. Partagez ce message avec quelqu'un qui a besoin de l'entendre, quelqu'un qui marche peut-être sur le même chemin de regret sans le savoir. Aimez cette vidéo si elle vous a fait ressentir quelque chose de profond. Partagez-la avec vos amis et vos proches, afin qu'eux aussi puissent apprendre le pouvoir de l'amour sur la cupidité. Et n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour plus d'histoires de vie puissantes qui touchent l'âme et éveillent le cœur. Merci de nous avoir suivis. Votre soutien est essentiel. Restez bienveillants, restez humbles, et choisissez toujours l'amour plutôt que l'or.